ditampu banyak daerah di jalan ni ndak ada hati nak sabedoi ko mangajo pada jako dan dabana. Yo ado nan samo duduk mula jo Basri Kak Mali urang kandang ampek bakato cendonyo kini yo Kak Mali dan akan mula anak sia nama bok lamangku. Nama jawab cendo Kak Mali anak mande tukang lamangku makawane. Kini cuiko di Kak Mali golong bagolong Kak tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sakaliko jasona indak bailangkan. Kalau iyo tahu kakak jo bapaknya atau kan tahu jo mandenya tolong tanyakan kadi kakak Allah pajako banam punyo Allah tahu kan Allah ban batunangan tapi ku alun banam punyo kanambo katokan nambo nan datang. Untung suwai ruwe jo buku mandanga kator po itu menjawab sinan Kak Maliko ko iyo ba itu bana bayilah dulu minum kopi pai lawaang pi kaloket nak dan urus mula disiko nyoba ile cando balik kopi na langsung si Norma menarimo kini balanjo Basri na satali kepiang sesukunya agiakan pembalian bana nan tak ado bakato inyo bagulambe onde udah ndak ko ado pitikete ndak ado pembalian dia awak dodai mandanga le kato rupo itu ko iyo tak ado pembalian apa dia salah sinan dulu cuy itu kecek no kini. Oh Basri tarui kaloket oto Kak Mali mangecek jo mande tukang lamang o mande dangakan mola dangakan bana jale-jale ala kok namu mande baminantu ko urang adonan datang si Basri anak lubuk linggau winyo menjadi sopiroto tambangan kalubuk linggau nyota bilang elok bana nyota bilang urang baik itu lekato masu itu ko ado to kawan narusak di jalan nani nyota tak baranti kapan paralu ban serap nyo salangkan. Oh menjawab mande tukang lamang monde kakak dangakan mola yo Kak Mali kami lai baniat nak baminantu maka nak ambo kani yo ala gadang tapi apa kentini boleh buat mangkue idui ambo ikut contohnya mangkue idui ambo manggaleh lamang mangkue onan bakain babajuin dak mangku bakasu o bakowinda kajawapo anak bo kawinkan kok lai kakawin anak o kawin mo lamang kuwe ko indah yo apo boleh buat mangkuwe idui dirantau rupo iko mangkuwe mandana lekato rupo itu kalau itu mande jala ragu nak jawab pandai barang nang podong lekaki dek buayo mande ketatap dinasan nang ambo menanggung kasadon kalau lai ba itu bana cu itu katonyo kini dibuwe etongan jo mandeko bajanji ndak lalu lamu bajanji sepakan sajo patang akad malam sinayan bisinan nyo kadinikah kenindak barale kadang-kadang baca doa selamat sajo nyo yang sudah kato salasai bakato Kak Mali bake Basri onde Basri dangakan mola suruh baola oto satrip ko kalubuk linggau kadikawan nak bulia kawin nang disigi ko
kandaang mungkin kebulian pinta mungkin kabalaku nama alun bujang si Basri disuruh bawa to di kawan kalubuk linggau satrip koba itu bana masuk itu indah dirantang le panjang bana tumpak di mande tukang lamang dia kita urang badak ketan indak barale gadang bana rampuk rampak karam dia pagai tunggu sigitan nate monggule bulan tampak janjian sampai nan janji tentu karam tunggu patang akad malam sinayan nalarami urang mendatang latibo wali jokali imam jokati nala datang lantuwo kampung tampak pulo urang lah hadir masuk itu rapulai latibo pulo iyo kan bujang si Basri sarato kak mali urang kandang ampe kadi nikahkan samalam tu diambil mulut mulan si norma dibaco katuba nikah ijat tua kabur dijawe nikah lainnya samalam tu lasanang hati rana banyak lah dibaco doa selamat menampu hidup baru mu panjang rasa kimura tapi si norma kemanangi tabayang kakak si Jaidin maka saja kete pisah jo kakak maka saja bau muka 9 tahun kakak barangke karanta urang maka ini ndak balun basuh maka kode indak mulah mencari kakak maka indak dirantau ambo bakawinkan maka balun patui ambo ko kawin tapi terpasuk keadaan maka dirantau ambo bakawinkan kok sentano kakak le di rumah kok di rumah le dibuek maka kabararanca ale awak kabar aporami ale ambo maka kakak dirantau indak pulang maka dirantau pi banikahkan coy konasi masoi Abiari baganti hari lah di seo rumah bapeta nanti tinggal di padang panjang. Biarlah wak basuami bana biar di seo rumah di padang panjang namande ditolong juga membuat lamang ya mae. Tumpak di mande tukang lamang mangale di pasar ami di lai mangale lamang di batin mencari si Jaidin di batin mencari anak baitu nasib tukang lamang balam turang luate tanggo babuni murai ate pintu balam ta'azim curi toko dia lihat kabatan tang itu alih kabuyuang si Jaidin sekolah am di Batawi nandek lamunyo basikola iyo jo kawanyo Abdul Munaf anak urang kota Palembang ruponyo tamat sekolah am di Batawi nantania hati di dalam nak menyambung sekolah ke doktoran tumpak dek buyuang si Jaidin
awak kamanya buang sekolah doktor sore letibo dari kampung Jawa Dalam iyo kan dari bapak angkenyo oh apa labana buni sore diharap Jahidin balik pulang nak bapak lah jatuh ke pensiun usang sambung sekolah lain naik oh apa lah jatuh ke pensiun tak tahu kau si biaya tiap hari nak kau indah ditolong jo karajo dua agak payah diang oh cari bareh mana Nan tamanuang lebuyang si Jahidin dalam tamanuang masu itu iyo letibo kawan nyong nak Palembang iyo banamu Abdul Munaf onan bakato le cando si Jahidin onde Munaf dan akan mola titi yang tigo ditimpo le tanah nambah darai dalam mimpi rasi yang tibo mungkin no badan kabacarai Tarikanlah sekolah ke doktoran Yonafe ambo nak pulang pi ke kampung ikola sore dari bapak mande ambo bapak ambo jatuh pensiun indak tahu kosi masalah sekolah lain oh itu dekato mula kini sampaikanlah sekolah kawan kok lai ado hasil besok kirimkan kabar ke Padang kawan kirimkan kabar nang ke Padang cuitu bana katuinyo menjawab sinan Abdul Munaf Jahidin dan akan mola kabar buru ke Padang data dapet laruso balang kaki wa guru ke Padang aja nambah bungo kambang tak jadi kok iyo lah jatuh pensiun mola bapak Jahidin dia dikirim surat ke Palembang disuruh angkosi awak baduo basikolah iyo sekolah ke doktoran anak Jawadin pandai baranang podong kakinya ledek buayo katatap Jahidin dinan sanang ambo mana resiko dikirim sure ke Palembang babana sure buninyo yo kepado bapak mande kawan ambo sedang menganggur banamu buyung si Jahidin odek karano bapaknya lah pensiun dak tahu kosi sekolah lai kini bantu di bapak mande kami kemasuk sekolah ke doktoran baitu bana dalam sore tapi kota namu bapak Jomande menyerahkan basikola kami baduo Jahidin pulang ke Padang membawa balik ke Palembang dia nak perai keduanya bapak biar nak perai leka duonyo onan dia bilang bapak Jomande galak mani bapak di sinan pandai bana anak kau mencari dusana dia Jahidin orang Padang dia anak orang Palembang badannya raso badusana karena de awak kepeng banyak karena de kita kekayaan sarahkanlah anak basikolah kok nyampang anak jadi dokter ubek gak sakit tak kama bayi
Onan dikirim kepeng do sure rajin-rajin lana basikola supaya tercapai tujuan hati. Onan nindak di jalan kadietong sure jo kepeng tibo di Batawi mulai Abdul Munawar sikola sarato lebu yuang si Jaidin sikola doktor kana monyo indak dirantang panjang bana diaja ube mau ube diaja suntik manyuntik diaja bapak bukuan diaja lecando mulai kini ube mau ube itu bana dena nyolai tiok bulan pakirim datang kita tinggalkan. Si Jaidin sedang sekolah kedoktoran dibilang Bali adik bonsu tinggal di Padang Panjang Dem bilang cendosi norma dek lamunyo di sinan Allah Ta'ala menggerakkan Tuhan nan sadang kamambari olailah nak seorang laki-laki sariado sariba namu siapa namu anak kandung Salman kanamu anak mande Salman kanamu anak kandung mande nak kandung Salman sayang mande nak dirantau anak balai ikan lena kampung ibu bukan di siko mana kampung daerah orang si Junjung dia di Tanjung Siam Palu mana ulah mencari mama waang sampai tinggal kampung joilah mana mama banamu si Jaidin nak kok lai waang sampai gadang yo Salman kok lai pai darawaang nak cari mama lena karantau orang yo man cari mama nak mama banamu si Jaidin dari baumu sabale tahun mama ampai mana sampai kini ndak basuh lena kok layuang Salman sampai gadang kok lai pai darawaang jajak la Tanjung Siam Palu liek labaa kampung ibu lenai liek dewaang kampung man helena onai capek lah gadang nak kandung ikut lai waang sampai gadang cari yu lena mama kandung
Orami labalai batu sangka rami manjalang pukul 2 O sanang dusana namandanga masuk ke kaset nan katigo Ona orang dari Selido ke Pasaju pagi hari masuk ke kaset nang ketigo kok lai kesanang dalam hati Yo anta karantai anta tidak anta kabamban mudo budo anta kasampai anta indah namparalu batamu mukonye Wana orang di Sungai Tarap pulang menjalang pukul 2 paya manggoso tukar abab konan singidi ngecetak orang lain puluh onan dem bilang yo tadi mula kini si Jaidin Rupanya kini masuk itu windak kaki tole rantang panjang bana tumpak dek buyuang si Jaidin sekolah doktor di Batam. Abi bulan baganti tahun tiok tahun nindak nanti nggak tamat kaninyo basi kolah Oh ijazah sudah diterima tanda tamat yola dapet kinilah dapet pangkek doktor nyai Olala dapet pangkek doktor seorang banamo doktor Abdul Munaf seorang banamo doktor Jaidin Dicabui lot sorang-sorang de untung teka dialah memang Tuhanku kayo sungguh munaf taopor ke Palembang Karajo di rumah sakit kota Palembang Jaidin taopor pi ke Padang Karajo di rumah sakit ganti yang kota Padang Itu Yobana nyolai tentukan pulang ke kampung sorang-sorang munah balik ke Palembang Jaidin ke kota Padang kadang bilang doktor Jaidin awak rancak berpangkek doktor batang bagagah lah dipandangi betambah rancak Kang bujangko naik kapal dari Tanjung Pariu menuju ke Teluk Bayu itu benar nanyolai Nandem bilang sama itu tinggal kota lerang Batawi oka tinggal Tanjung Pariu kapal menuju ke Teluk Bayu mengalu juga sedang duduk di ganggam bunga konyolayu Nandem bilang kapal nanggadang Lapen dari perbatasan diopor sekali lari kapal Bondo Silawitan Mangguduang lekasudi jaluan buni menyasari pembare bagenggong kembuni tali anak barab bapak kembuni tali sawai dari yang mandari yang tali alui
Baitu lekapa dilawitan marapek ditaluk bayu sawa jatuh pandarek laki turun pesisi kapananggang adang si buyang Jaidin turun pulo dibilang Cando Jaidin dijinjang kopor turun apa dicali oto tadoh kironyo bendinyo nanado bakato ke kusi bendio pak kusi tolong antakan ambo ke kampung Jawa dalam lapak kusi menjawab lasinan yo kusi bendi kalau dari siko ke kampung Jawa dalam sasuku le upah ndak kurang menjawab Dr. Jaidin mangadi etong soal upah kok le namu apa mantakan suku bana waden membayi Korun yang sudah kato selesai naik kate bendi kopor telatak nandi mungku kudo nak rasul emat larikan dan bilang Cando kudo kini indak dirantang panjang bana ketinggal Cando tanduk bayu inyo menuju kampung Jawa dalam di Malowati letak karusu raso indak di tanahnya lemah alun Cando lah di kudo lakak balakak bunyi tapak tingkah batingkah bunyi lonceng ai kudo lai kancang lole nanta tompang nomor 2 di pacu darap itu bana kudo le nanta tompang dek lamo lambek tengah jalan tiba di kampung Jawa dalam dicali rumah mandekini disiko pemapak kusiai les dielo kudo taga dicali rumah mandekan 2 rumah batutui masuk itu mae bakato ke urang sabala rumah onde uni nompang batanyo ni badanamu di mano apa Ibrahimku sarato mande nan saripah menjawab urang sabala rumah onde nae dangakan mola kalau apa ko kaditanyo nanapa rajatu pensiun Inyola pindah ke rumahnya di Simpang Aru nomor rumahnya 25 Osinan bakato nyolai tarimo kasih ni banyak-banyak ambo kapulangnya dah olu cari rumah mandekini yo bakato ke kusi bendi yo pak kusi dan akan molala pindah mande ambo ke Simpang Aru tolong antakan ke Simpang Aru mandangale kator po itu berang sekali kusi bendi tu balik-balik tu malidang kumudo tadi ritaluk sehingga iko kini ke Simpang Aru pulo Doktor bakato bagulambe tu mangalo pak berang kambo kok tambah aye tambah sagu mula pak bakato lainyo kusi bendi kalau le tambah aye tambah sagu manga ke Simpang Aru ang suruh antakan ke kampung Kalawi yang amu ada membawa cu itu ketonyo kini ndak direntang panjang bana langsung kaninyo ke Simpang Aru bertambah lama dari kudo lekak belakak bunyi tapak
itu bana mula kini pasar rantang kubu rantang cupi katigo le rantang panjang le lamo lambe tengah jalan kain cawu panjang rasa mileng lapuk tarampai ditarali le lamo lambe le tengah jalan tibo di simpang aru kini Kota Pampang nomor 25 tampak laman desa Ripah di alaman di siko koma pak kusi yongkos di bayi dek jahit oben di pai nyola tinggalnya jinjang kopur masu itu bakato kabake mande o mande yo kok di siko rumah oh apa Ibrahim yo mandei menjawab mande bagulambe iyo disiko marumah Pak Ibrahim mangkumudo masuk lang kumudo dari mano kumudo tadi mandang awak nyopang kumudo dan bilang dagang si Jahidin menyambuk kabake mande o mande dangakan mula mangabang kumudo o mande jo ambo yonde iko Jahidin oh anak mande namande sarakan sekolah oh kabatawi takajui mande nasaripa onde Jahidin nak kaduang iyo lupo mande jawana kopatui bana mande yang lupon nak lagapuk hadang badan waang lena kolakunya rancak jange waang mana ona patui lupo oh mande jawaan mana oh Jahidin nyoimbau ramuna mula kate rumah ramuna nak kanduang na turun lah kau dari rumah na udahlah pulang dari Batawi lena ba itu katonyo mande takaji upi ramuna orang muna sadang maoya oyak masin telatak pinjai mula kajo guntiang nuturi cando kailaman kironyo udah si Jahidin o bakato ramuna bagulambe onde udah Jahidin mula kironyo laila pulang udah o dari rantau udah keceimun udah nak pulang leda dia lah udah badan imun lah kurui dah menunggu dah madai kini le pulang dari rantau o naik ladai kate rumah biaya imun bawa mula kini kopor nagadang ko biala udah bawa barek mana cu itu katanya kini ila naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan nate meja elo esajo nanyo kaji mula indak kanyo kana adoe nyobuwe cando mula kopi mani nyambi kini piriang 2 buah nyobali ketupek jogule paku nanado di simpang haru waktu itu obakato ramuna malakini onde udah Jahidin dangakan mola minum ladai kopi mani makan ketupek dah ojo gule paku dulu dae kok kabatana bare lunado doda abak kepadang pe batenggang madai oh tapi udah nak kana modo memakan ketupek jogule paku udah biasa makan roti madah mandanga le kator puitu tepana sinan mula kini si Jahidin orang munarang akan mula mangaitu nang kau sabu yo di mangaitu nang kau baco
Dangakan bana jale-jale anak siamang siandowai mengatuk pinang tesimumui jangan tagamang di awai udah biasa sakit duit madi ekok bokana masuk dah olu baraki di rajo dah olu semalam di batang hari kok bokana masuk nanda olu maramuna sekarang indah. Oh elok lai madi pokok di kana udah masuk ketek madi di laponasi ambonyo abi abak muna madi mujule bapak ojo mande mangadangkan ko indah sansai di badanan ambola bagi Diambo di memang sabana ganji maramuna tabakar rumah di balai gadang mentinggal rumah rajo alam batu ijuk batatame liye kepado di ikan gadang kok dapet lubuk na dalam memang lupo jo jasolimeh tapi diambo di nak cuy itu mah di biar dapet lubuk na dalam jasolimeh bukan aju kondak dek limeh di nak kagadang rang kuncang masuk dalam lime supaya wayi nak dingin kini dapat lubuk na dalam jaso lime kambokan aju biala mani obana tabu jaso tanah di kalau poin dak madi itu bana dan nyolai indak dirantang yo panjang bana di badan indah kalamu antaronyo abaklah pulang dari pasar membawa bare setengah buntir onyo turui le abak bagulambe o manangkui kampu kaki onde abak iko jahidin nana abak nan bak sarakan sekolah kabatawi leba abak Kadi bilang dagang di sinan otak kajui abak di kini ondewaang mula jahidinai iyo lupo abak jawaang na olai lawaang pulang dari rantau mana idui abak ikut contohnya mana abak kan jatuh kapan siun mana indak tahu kau si biala iko indak Kadi bilang dagang di sinan otak kajui abak di kini ondewaang mula jahidinai iyo lupo abak jawaang na olai lawaang pulang dari rantau mana idui abak ikut contohnya mana abak kan jatuh kapan siun mana indak tahu kau si biala iko indak ditolong do karajo luar agak payah dia cari bare mana
Mandangale kator itu abak dangakan mula jangan itu nanabak sabu yo bae barambu yang in salatan angin selesai barat juo ilang lawi timbu daratan untuang batambah oh bayi yo kok bapak raja tua kampan siun kanambo kanala jadi doktor Jaidin anak abak karajo di rumah sakit ganti yang 200 gaji sebulan mandangale kato mula rupo itu bukan gadang hati abaknya aye mato badare-dare onde Jaidin dan akan mula rena di mano waang dapet kepe yang lena oh di mano waang bulipi di mana mangkok tercapai cito-cito menjawab sinan Dr. Jaidin onde bapak sarato mande dengakan bana jale-jale kawan ambo anak Palembang Abdul nafna monyo kini inyo la menyerahkan ambo nak basikola mangkok tercapai tanah tangapi ba itu bana lama sola itu lasanang raso dalam hati abiari baganti hari mulai karajo si Jaidin oh iyo menjadi dokter karena monyo dibilang dagang di sinan indah dirantang panjang bana tumpak de inyo si Jaidin oh ruponyo kini lah mulai bakarajo kadang bilang Dr. Jaidin iko orang kayo orang hati yo kadang jebendi bakarajo kadang kan cubo jalan kaki kan kadang-kadang lai joto rumah sakit cuitu bana si Jaidin oh sanang hati bapak jomande anak kanala jadi dokter ba itu bana masui itu dibilang
bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana di bulan gaji ditarimo gaji kamande oba sarahkan makato mande bagulambe nak kanduang mangagiakan gajian kamande nak kasadonyo ambil diwaang kabalanjo manjawab Dr. Jaidin ambil di mande kepiangko kasadonyo kok nandi ambolai juwado lai nang kadimakan itu lekato molakin oba itu bana dan nyolai ndak dirantang panjang bana tumpak de inyo mula masuk itu kade bilang dagang si Jaidin ambil di mande kabalanjo yo ambil di mande kabalanjo bali di mande nak nanang katuju co itu bana katua anak sanang hati buyang Jaidin tarikan inyo bakarajo Ana batamba cadi juo maalul cando si Jaidin kadi bilang dagang Jaidin oh awak bertambah gagaju nan awak bertambah manis oh awak rancak bapangke dokter baraka sanang dalam hati sinan de bilang apa nyolai bakato apa mula bake mande onde coiko dek saripah dan adek kau dikatokan anak kenala gadang lupoiko ndak kota daga dek kau nak baminantu Andanga katurupo itu kok dapet minantu nggak sesuai kok lesanang dalam hati biar dicari minantu oh nggak elok kue Mandanga lekato rupo itu indak kana mutu dosi Jaidin sebab ramuna sudah sangko adik kontan dari dunia sampai akhirat dari duit sampai ke mati. Tapi kan sungguh pun baik itu cuba tanya juga dek kau si Jaidin kalau lenamu si Jaidin ambo sesuai soaliko tapi kau tak namu si Jaidin ambo kan iyo lape tentang iko nyopi
Mandanga katurupu itu menjawab sinan mandiri sinan yang kudang akan mula main manang saja angku kok kini kok manangku menarimu kok kalah pantang membayar nang kalama diangku saja tapi kamandele nan saripah nyotanyo juwo Dr. Jahidin Dr. Keninyo dituri inyo bajalan mandele bagulambe satu tibola di barando bakato mande bake doktor onak kanduang Jahidin nae dangakan bana jale-jale wa angkan iyo ala gadang na lala tamat jadi doktor inilah doktor si Jahidin ramuna tamat dari meses sekolah jai majai nantanian hati nan di dalam nantaraso dikiro-kiro wa angka disatukan jo ramuna mana oh di duya nak babimbiang tangan di akhirat nak bagan yang bau kami lagai oh rupo iko lena yo nae mandanga kato mande kandung o mande dangakan mola apo di mande nambah sabui apo di mande nambah baco yo itu katonyo mola kini apo bana nangka mande aro yo mande kok gaji gadang nangka mande aro mande juo manarimu tiok bulan kok pangke doktor nangka mande aro yo mande besuk buli embo carikan nadi ambo suami doktor tapi kok lavanci mande jo ambo yonde buali mula tempe tinggande yo rumi bamande kamande urang lendekan duang oh sadang tabedo oh nyotinggakan la bagian oh dari daolu mande bokatokan bola jale anak yatim oh lagi piatu bapak indak bamande indak bapak disangko bapak kontan oh mande sudah disangko mande kontan ramuna sudah disangko adik kandung dari dunia sampai akhirat kini kolo dimande oh nambah baco yo mande kolo de mande oh nambah sahabu ila mande kola banci oh mande jo ambu diambo ali tempe tinggal bagian oh lari la mande nang kadalam bakato kang kuburu ondeng kue dan akan mulai ndak nyonamu dosi Jahidin inyo kalari kece inyo cuitu katonyo masu itu berang sekali yang kuburu dari tadi meladi lentokan ndak kolatak dalam padi balatak diori pamatang oh bamban dirimbo malah duangkan badoro kasih tepi pantai dari daun dikatokan ndak kolatak dalam hati babuang juga kabalakang boko juga nengkasan say kau ko juga manangguangkan mati kau nani ndak kepicayo indak nyonamu si Jahidin tapi umbu di kau balik si Jahidin kok nyampang tak namu kau umbu pi kok nyampang lari Jahidin dari siku jo ambo oh lari pulo mepi tangguang rasaikan ladek kangau
Mandangale kato mula rupu itu lelari lo mande keluar bakato bakeng ku dotor Jaidin dangakan mola kondak namu ang kawin jadi ang indak mola dine tapi jangan lari dari sikona kok lari waang dari sikona mapa ang kalari lo mana oki kalau lari apa ang dari sikona lagay lo mande mangkok kasansay lagay lo mangkok kamaran lo ko hinda takao do nakangan do na Kadi bilang dagang di sini hindak dirantang lay panjang bana hindak lah jadi masu itu Kade netong tandonyo mande ruponyo kini Jaidin dangakan mola ko abi bulan katiboko balila otto gak sabuana ibu mande kini jawaang kadang cubo jalan kaki kadang lai joto rumah sakit kadang Odi jobendi bakarang aju balila otto gak sabuah mandanga kato rupo itu O menjawab dokter si Jaidin ko itu kandak mande kadapek sajo de awak kepengan kurang de urang masih banyak juga jangan lewat O ragu bana yo mande Abi ganti hari le tumpak di dokter si Jaidin ruponyo dan bilang si Jaidin nanindak dirantang panjang bana lah di Bali oto sabuan demai di Bali itu sebuah sedan pelimut nan di Bali hari pane bisa dibuka hari hujan bisa ditutui oh siapa le sopir nanyo pakai si usinana Bukit Tinggi kalau si usin yoka manyopir pandai di masin tahu co itu bana dan nanyolai abiyari bagantiari kalau nyoraon si Ramuna dan mukini Jaidin tinggal di rumah kalau nyoraon Jaidin Ramuna tinggal di rumah tapi kepai bapak jomande baru pai Jaidin Ramuna Ba itu menjago nak badusana Ba itu bana dena nyolai Kalau dem bilang dokter Jaidin Awa ala membali oto Awa ala kini masuk itu Diaja pulo jadi sopir O sainggonyo pandai kaninyo kama nyopir Rebewes sudah ditarimu Rebewes kato orang da olu Sim katonyo orang kini Olah sanang di dalam hati tapi usin tetap nyopakai iyo menjadi sopir pribadi
lajo tu inyo bakarajo lasanang di dalam hati tarang hari tarang dek bulan tarang lai bacayo indah sanang hati sanang pikiran sanang lai salecoi indah tabayang Pak Tanjuang Ngampalu tagambar bapak Jomande tagambar adik bonsui nyolai kok si Norma die hoi dwi Jomadi sajak baumu sabale tahun kampung batinggakan madi ilai kok mande jawab idu onan taniat hati di dalam nantaraso dikiro-kiro apa pangana Dr. Jaidin nak barangke inyo pulang ke kampung iyo ke kampung orang si junjuang nak mencari bapak Jomande nak mencari adik bonsuinyo cuy itu bananyo lai tapi kan inyo sendiri kamanyopir nanusin tinggal di rumah naninyo seorang kamanyopir balun dagang di sinan bakato kamande kajo bapak oh bapak sarato mande besok kan iyo hari minggu ambo ingin berjalan-jalan pika Solo nyo katokan sajo sehingga Solo indaknyo sabui baso ke kampung cuy itu wanasi Jaidin hari badaro Bakatora muna bagulambe onde udah dangakan mola kok iyo udah pika Solo awak pai samojo udah menjawab sinasi Jaidin odik kandora muna di kalau pai kau ke Solo pai jausin sopiroto biar udah minggu cek lain di menjawab muna bagulambe wa semuda nyo kalau ndak semuda awak nak namu pai doda tapi sainggonyo kini ramuna nak bulie samo pai menjadi gambok ke dalam menjadi gambok dan keluar apa dona nari dan sari itu nande bilang dagang di sini gunjo di parak lerang subarang sarang piang jaduri luna elok di hatinya seorang indahnya tenggang oh hati awak sainggonyo Dr. Jaidin nyo kanaso kini kamamba oto ndak dirantang panjang bana dan bilang Dr. Jaidin datang go laga angku doktor nambah kile rupo sipatu teteleng topi di kapalo tapasang kaco mato rancak Robinson merek sipatu Robin Hood merek topinya buat London manyo pakai kaden bilang dongku dokter naik kasedan lenyon nang kete inyo naik pintu tatuti masin ni di roda bageleng mamasak padirang di benteng pika letak di pamatang masin ni di roda bageleng besi kaki roda balakang yo tinggal daerah Simpangaru inyo menuju lecando mola nang ka Solo jo jantuang hati bakal leru matona nindak namo lalu
kalau dia bilang Dr. Jaidin diopor sekali lari oto menuju ke daerah Solo di jalan Leoto tak dihitung onan dia bilang sama su itu lantar lampau kampung Indaruang mendaki Sitinjau Lawi tiba di ladang padi api daging tulang barawi ramu rasanya dalam hati ya sirah indah dibaca lubuk lasih indah baranti talampau sakete lubuk lasih ampir menjalang kayu aro maleset roda masuk bandar demai Lailang aka Dr. Jaidin dia trekan motor tanamu dimajukan oto tak bisa roda balengan net asandirian cuy tu bana masui Latabi palu mola Dr. Jaidin indak dirantang yo panjang bana ruponyo dilayangkan pandang nan jauh batu kiakan pandang nan nampi tampaklah sebuah le pondok orang di ladang kalau dempi bilang pondok orang di ladang nyoturi pondok den ku Dr. kironyo baduo orang di atenyo nan sorang kan iyo gadi tangguang nan sorang kan iyo anak gadi onur haya namo nanggadang o jawanis namo nang kete o Dr. bakato bagulambe onde die na dia te pondo bari luru yang bawa tanyo itu katonyo kini pinjamkan leambo kayu gak sebuah itu lekato maso itu oto awak nang sadang jatuh bakato pi nurhaya po katonyo anyolai kok kayu kami ndak ado longkumu cuma jaraja ado di bawah pondok mangku kok jaraja bibiya lain dak kok patah jaraja kau jo apa pulo kamu ganti mandangale kato mola rupo itu kok ladeng kumudo patah jaraja ko mangku nani ndak kamambai osaingonyo dagang di sinan di sandang jaraja kiji ini tarik kasedang nyonan karajo sama seorang inggonyo dagang di sinan di sandang jaraja kiji ini tarik kasedang nyonan ete di karajo sama seorang
indah kabisa melakini tabi palu dokter Jaidin. Odem bilang lecando melakini nyolai ruponyo abak nuraya pulang kaninyo dari rimbo talambui kayu di laman pondok. Nani nur bakato bagulambe onde abak dan akan mola payah bana urang mudo cuma bae tolonglah bae ramudo tuntun le baik kajadinyo tumpak dia anak kamangecek tumpak deinyo bapak kandung ruponyo sama suitu. Oh dicari lah urang mola bali murang labaran 6 candojo apa laba 7 candojo doktor nani nur la satolo kamancali bapak bakato bagulambe pai ke pondok kau nak kandung ai buek lanasi kaja sambai. Oraso kalita ramudoko maalun lecando sinuraya dibuwe nasi jemas samba masu itu bagolek tan cando wabui tadu tapanjang pucuk paranci sambalado nyuwe apulo di oh dibilang balik dokter Jaidin lah batu 7 orang mengeluarkan otot tatagak tapi jalan. Bakato abak nuraya pole kato maso itu orang mudo singgahlah kadang ngawambo singgah ke pondok buru awak dek karano awak larang tolong tentuinyo awak kasinggah mae olah singgah ke pondok rang di ladang ruponyo upi sinuraya nyo agi dokter rai kini tapi nyo cancang tabu ketek-ketek nyo agi kan kagale dokter takaji dokter ko minum onde kini dangakan bana jale-jale mengapo ayam bodi agi batabu bacancang ketek-ketek menjawab sinan sinuraya mangkok diagi betabu rupo itu kok nyampang kumudo kawisan tentu kak capek kumudo minum tapi kalau lah diagi mula tabu bacancang tentu imat kumudo minum kok nyampang kumudo kalansangan ube kan jauh oh dari nur mangku mandana lekato mula rupu itu dan bilang dagang di sini nindak dirantang le panjang bana kama alun sama so itu wari badaro le abiju mangkok diagi bata rupu itu kalau gak capek kumudo minum tapi ku indah ado batabu tentu capek kumudo minum kok nyampang angku kalansangan ube kan jauh dari awak tapana dokter Jaidin memang pajak orang di ladang memang kaninyo orang dusun tapi kan aduh pengalaman oma warimbo pajak kini
langsung lah makan nyolai 3 ringgit tengah 8 sebulan 30 hari nasi dimakan sesakam raso indak kailok lai sudah itu baru bakato kabaki apa wapak dan akan mula bari luri yang boba tanyo siapa namo anak apa siapa namo nak ketek ko nang gadang siapa namonyo menjawab apa bagulang bek ko nang ketek namo jawanis nang gadang namo Sinur Hayakoi Doktor bakato bagulambe lai ko inur basikola cuma ada anak ambo lai basikola mangkue tapi nak tamat de sekolah dah ngasar iyo sainggo kelas 2 idu ambo iko ruponyo mangkue jualo anak kambo gadangkan idrik mencari kayu api mangkumudoi tapi kok sekadar tuli baco lai pandai mana ambo mangkumudoi kalau le pandai tuli baco adi ambo ado di simparu nambah piramuna nyo tamat sekolah dari meses ajar inyo jahit menjahit ajar inyo masak memasak tapi ambo tarui ke Solo dulu beko pulang dari Solo beko singgah saja ke disiko mandangna kato rupo itulah sanang di dalam hati bau rasola kiro-kiro indah dirantang panjang bana Onan de bilang dokter Jahidin barang ke inyo le dari maso itu yo kayu waroto menuju ke Solo di malu hati tak ke ibu mato nindak namo lalu sainggonyo tibo di Solo maso itu kurang minyak ditambah kurang salender lah dituku nak mencari rumah mendekan duang barang ke inyo anyolai inyo tinggalkan daerah Solo menuju Ranganah Tanjuangan Palu nak mencari bapak jo Mandela iko abak jo ama oh idrik jualah bagian dagang lah pulang oh dari rantau yo abak oh laiko abak ado si bonsu laiko idrik jual dari kete oh badan berpisah lah bagian namun to katari jugo kanyo tuju Tanjuangan Pangalu dalam daerah orang si jujuan di na orang di batu sangka nak tarui kampe angke sanang sanak mandanga masuk di kaset nang kampe oh nandem bilang buyang Jahidin ketinggalannya daerah Solo dituju Tanjuangan Palu matona nindak namu lalu lai kok bapak jo mande kabatangamu oh namun oto katariju ibu hati ndak tabado ketinggal daerah orang silungkang letibo di makronang kalaban bedobana betenggang seorang rusuh kesia dikabakan
katingga maro nang kalaban inyo latibo di Simancung oto manuju pamuatan katingga kampung pamuatan masuk daerah Tanjuangan Palu talampau pasar sakete rumah kan talatak balasu baitu bana mulakini lanyuara harai dek jaidin satu tampak rumah nalamu indak tabado memangati tampaklah rumah mandekan duang janjang rabah pintu basah kok rumpui tabah di halaman tandon dekan duang ndak di rumah lah bagian manangi dia teotu di mano abah awak kini di mano mandeta jelo nyolai kok di bonsu di idu madi dari kete pisah jo adi dari kete pisah jo bapak mande kini lagadang badan ambo baela pulang ambo dari rantau dicali rumah ndak bau ramah di mano abah kota jelon nyoma turun Jaidin dari oto nyoba tanyo kasabala rumah dorang tuo sadang menyapu bakato buyang Jaidin nondenini dangakan molani bari lurui ambo batanyo yoni di mano urang rumahku mangapo jadi ni horupo iko yoni ni menjawab cando orang tuoku onderang mudo dangakan mola kalau itu orang mudo tanyo duduk langku mudo elo mangkuwe dangakan bana jale kalau masuk da olunyo kadibilang marang mudo bapak banamu si Ghazali mande banamu si Humiyah baranak batigo urang kok dem bilang anak na batigo mangkuwe onan tuol namu siatim baru bau mu sawakatu itu ampe baleh nang kaduo namu Jaidin mangkuwe baru bau mu sabale tahun nang kete anak perempuan si Norma namanya kini baru umur 9 tahun sawakatu itu kadibilang ko abaknya mari kayu pikarimbo namandenyo manggale lamang tumpak dek buyuang nak si Jaidin disuruh mantan nasi ke tengah sawah sampai nyoba main-main mangkuwe sampai nasi bersamui gata ionyo tangani di kakaknya buyuang yatim tibo di rumah mandenyo laberang pulo saja mandenyo na laberang mangkue Jaidin hilang dari kampung sampai kini kue indah babali dongku sudah itu abaknya pulang dari mari dari Rimbo
dicari anak indah aduh laberang lo bapaknya kini disuruh mandenyo mencari anak si Jahidin duo Norma anak bonsu. Itu lekato masuk itu sudah itu bapaknya berang kayatim anak nanggadang sampai marantau pulau buyo yatim kabanyo dia baisiat mangkuei marantau kabanyo dapik nang kamari kabanyo si yatim lah ditangkok rimau di dalam parak gatah mangkue. Sudah itu bapaknya lah hilang pulo sampai kini ndak kababalik mangkue. Ode ulah mencari anak si Jahidin mangkue. Ila tinggal kampung Jailaman antah di manong kue. Tampik tinggal dak jale kini dong kuwe. Dia bilang dokter si Jahidin ndak tabado memangati kabakato kanini masu itu terima kasih nini banyak-banyak mani lari kawoto si Jahidin satu tibo dia teoto manangkui kasih tiuroto di mano mande tajelonyo di mano aba awak kini di bonsu di mano di yang bola pulang dari rantau maba di mano aba kajo mande kok kakak lah ditangkok rimau kecil urang iyo di dalam para gata kondek kae jangan berang kakak jo ambo jangan ambo kae dia giedoso maka ode ulalaku para nayambo maka baserak-serak kakak sampai kini baserak-serak abah jadi bonsu di mano kolah tajelonyo lah bagian mano kolah tajelonyo lah bagian. Indah tabado mamang hati dan bilang dagang si Jahidin manangi dia teoto kok laya bak jomande hidup juo lapatui ambo bak tamui bak tapi kok abak jomande sudah mati anak orang di sibulan tai kepasa sadang pukul 2 di mano baik arwah bajun taili Jahidin bae rupoi koyo bae kok laya dia itu patui le kakak kau cari madi kadi bilang dokter Jahidin diakui candu aye mato balik ke pangadang kadi cari bapak jomande sarato bonsu adik kandung dokter kapadang oto barangke leanyolai selamat tinggal Tanjuangan Palu dituju daerah kayu waruh di jalan
Jalan oto tak dihitung hati ibu membawa oto indak tabado mamang hati di kayu aro barantinyo di rio di pondok orang di ladangnya Ruponya orang kayu aro lah siap sama so itu kadianta leupi sinurhaya iyo kaninyo mande mantakan jawanis kapai pulo cuma abak tinggal di pondoknya ba itu bana dengan nyolai naik kau tu mande so itu iyo sarato lesi jawanis sarato upi sinuraya doktor Jahidin kamanyopir masin nidu yoto barangke masak padinya orang di benteng pupui terletaklah di pematang masin nidu dah bagel yang kajak kabui di belakang ketinggal candoyo kayu aro oto menuju le kota Padang lah ikut mandeka basuh bare ringan di tanggung sorang namun oto katari juo bacancang tengah le tigo cancang batingkik tengah tigo tingkik kalau dirantang yo namo panjang biar di punta anaknya pendek masuk daerah simpang aruwe olah tibo di simpang aru oto membelok kailaman gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati turun sekali mande Nurhaya sarato leupi na jawani sarato mande dena nyolai ari badaro abiyu takaju ramuna terumah barapo gambo si ramuna si alokola nanyo bau siapo kola nanyo bau naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan di meja sajak mulu di hari tadi di dalam mati sangat susah o baru bakato nanjaidin no bapa sarato mande iku adola urang kayu aro jawanis namo nang kete Nurhaya namo nang gadang iku kan ado mande inyo oto ambo jatuh di sinan muju oleh bapaknya nama nolong ko indak sansai badan ambo kini coy ko dek ramu na yo di o aja Nurhaya jahit menjahit ajainyo masak memasak itu katonyo masui itu pisang aneh bau balai simpanlah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar madi utang budi dibawa mati lasanang raso dalam hati padona nari nan sari tu mande jo jawani si usin sopir mantakan on Nurhaya tinggal di simpang aru di rumah dokter si ganti hari diaja masak memasak diaja membuatku olah sanang raso dalam hati ndak kalamu antaronyo odek pandainyo masuk itu lepandai masak memasak lepandai membuat kue lepandai jahit menjahit ba itu banasin Nurhaya
sinurang ayat Tuhan tumpak di bapak kajo mande nan doktor batambah gadang juole mae onak kanduang doktor Jaidin nae waang baransu gadang juo kami baransu gae juole na oleh siapa dewaang urang nang katujuna kan lah banyak urang nan datang lai kan anak urang kayo lai kan anak orang pejabat lai jasa punya anak tapi pilih dewaang onang katuju lena pilih na nang katuju nak mabulia wawa awak barale na itu lekato mola bapak jomande menjawab doktor si Jaidin onde mande dangakan mola kok mande nak kabami nang tujuo o datang mande ke kayu waro tanyokan ke urang kayu waro Nur hayam kami nantu menjawab mande di sinon onak kandung doktor Jaidin lain nang kayo datang kawa anak laikan anak ram penjabat mangaitu di waang nang katuju lena